Es importante que los dentistas seamos capaces de reconocer y diferenciar el bruxismo en vigilia y el bruxismo de sueño. Actualmente el bruxismo en vigilia es considerado una parafunción y debe ser informada a los pacientes y consultada por ella. El bruxismo de sueño es considerado un comportamiento durante el sueño que en individuos sanos no se considera una patología, por lo tanto no debe ser sobretratada. Sin embargo, cuando se presentan comorbilidades médicas, deben ser abordadas primero las comorbilidades médicas y luego evaluar el bruxismo de sueño. Incluso en algunos casos se considera como un factor protector. Por lo tanto, fijarse y obsesionarse con tratar el bruxismo del sueño puede ir en desmedro de otras patologías del paciente. Bueno, lo primero que hay que tener claro es que los pacientes lo que reportan son síntomas de dolor orofacial. Y cuando uno se enfrenta a síntomas de dolor orofacial, tiene que ir a evaluar primero la musculatura, la articulación y que no estemos frente a un trastorno temporomandibular. Los trastornos temporomandibulares, como son multifactoriales, se ven afectados por muchos procesos y otras patologías, como por ejemplo los trastornos de sueño. Sí sabemos que en la pandemia aumentaron mucho los trastornos de sueño, ya sea por malos hábitos, ya sea por aumento del estrés, aumento del insomnio, y eso sí puede gatillar síntomas de dolor orofacial que el paciente acusa tener en las mañanas y por la que consulta con su dentista. No necesariamente tiene que ser el bruxismo del sueño que está produciendo estos síntomas. La evidencia científica no ha podido demostrar ni que la frecuencia ni la intensidad del bruxismo de sueño desgaste los dientes de manera severa. Lo que sí se ha relacionado con los desgastes de mayor magnitud es la presencia de dietas muy ácidas, cepillados traumáticos, reflujo gastroesofágico, que es con lo que generalmente nos encontramos en la clínica al hacer una anamnesis dirigida a esta situación clínica.